Désa adat miwah kelembagaan subak pinaka dasar pariwisata ring Bali sané madué makudang-kudang panaut manah wisatawan. Nyaga Désa Dam Subak antuk ngwetuang pariwisata saha budaya Bali mangda setata rejeg. Ngarepin panglimbak jaman sakadi mangkin, majanten mawesana ring kauripan krama ring Bali. Pabuat majeng kauripan krama Bali, ngutamayang ring widang ekonomiipun. Malarapan antuk pawangunan ring genah komersial, antuk alih fungsi lahan pertanian, kadadosang non pertanian. Industri pariwisata majanten nyagayang selah pamikarya majeng krama Bali saha taler, nabdabin pabuat marupa sarana sakadi hotel-hotel, villa, restoran, miwah sané tiosan. Yéning kawéntenan geguat nénten kamargiang becik, majanten subak ring Bali prasida ical. Wakil Dekan 1 Fakultas Pertanian Unud, I Ketut Suamba maosang, pariwisata Bali dahat kasokong olih kawéntenan subak. Punika mawinan, sektor pariwisata patut kadabdabin becik antuk sinarengan nyaga kawéntenan subak ring Bali, mangda prasida rajeg, sané pinaka tetamian leluhur. Lembaga subak mangda kaurati becik, mawinan pariwisata Bali dahat ngandelang antuk seni, adat, miwah budaya silih tunggilnyané kawéntenan subak inucap. Jadi di satu sisi pertanian itu bisa berjalan dengan baik gitu ya, karena dia mendukung pariwisata gitu ya, dan pariwisata pun harus mendukung pertanian itu sendiri. Jadi supaya tidak terjadi ketimpangan pembangunan antara pertanian dan pariwisata. Jadi dia supaya berjalan sinergi, berdampingan, bersama dia berjalan. Jadi sinergi pertanian pariwisata. Dan wujud realnya adalah dalam bentuk agrowisata maupun agroekowisata. Ya, itu wujud realnya pelaksanaannya. Pungkuran, ri sajeroning stakeholder mangda sinarengan antuk nyokong pertanian miwah pariwisata antuk ngeniang pertanian miwah nglestariang pariwisata ring Bali. Putu Ratna.